Xe piato, ragazzi, beo, beo! Uno! Mister, mister nostro, come funziona? Sì, ce lo so. Ma non cinque come... Torna, torna, Lollo! Lollo! Tieni, Devo! Abusa, guarda che abusa. Porca! Come che sta? Come che sta? Sensa guardare. I coglioni. Questo xe fuori gioco, eh. Dai, torna! Oh! Salta sempre. Calma, calma.